Okay, malɛ kɛ runwaŋ, malɛ kɛ cäŋdäär, malɛ kɛ thiaŋ, malɛ nɛy ti naath diaal kɔn wi̱i̱ yɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw cɛ yɛn diaal ner. Ɛn iman ni Mary Yaŋ Dɔw Pal ba raar kɛ gɔaa duŋ ti̱i̱t mɛ te tɔt go̱o̱r ɔ bä no̱ŋ yɛ. Luaŋä kɔ biakɛ cia kɛ nɛ kɔn. Yɛn nɛy diaal tɔ̱ ci bɛ rɛy tɔ cɛ yɛ ner kɛ malɛ ram ci malɛ ci ŋuɔ̱n ci ner kɛ malɛ mi gɔaa lɔ̱ŋ. Division 20 biba kɔn diaal cɛ yɛ ner kɛ malɛ. Yɛn Division 20 diaal te guiy. Rɛy muɔ̱ɔ̱ndan kɛɛliw. Ŋän bä bä raar kɛ gua̱a̱th duŋ ti̱i̱t mɛ la wä tɛt ti tɔt go̱o̱r wä bä rɔy thi̱n. Kɛ kui̱ la nan lät kɛ kɔn kä ri kɔn tɔ kɔn rɛydiɛn. La diet kɛl mi go̱o̱r wä bä cuɔp kä ruac in te kɔn ca lat ram kɛl mi nan te ram kɛl mi ci ruac mi ci tɛtɛ lɔcdɛ cɛ kä lat. Ti ca ŋa jiɛk kɛn ti la rik ti ca ŋa jiɛk kɛn bä rɛy la nan te kɔn thi̱n. Go̱o̱r wä bä kulɛ bä cuɔp in täämɛ kɛ jɛn ba yɛ kam direction mi gɔaa yɛn itin kɔkiɛn kɔn kula la ti lät kɛ kui̱ nɛn kɔn. Gua̱a̱th ɛmɛ ba tok kɛ nyin Jubɛ tin kɔn lip kɔn diaalɛ. Ba tok kɛ nyin Jubɛ kɛ wuɔ̱ny ci wek kɛ gua̱ndit kä kɔt. Kɔn diaal cɛ yey kɔn cɛ kɛ käp kɛ wä lat kɛ jɛ wee Jubɛ jɛn ni cɛ jiäk kɛ ti kɔn lat kɛ thi̱n, yes, Jubɛ tɛ cuŋä. Kɔt gua̱ndit in ci wä, ci na wä thi̱n in walɛ la wee jɛn. Tɛkɛ mi ca wä la̱r jɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ kɔt. Ca wä jiök kɛn ɣöö nɛnɛ go̱r nɛy password duŋ computer kädu. Ca wä jiök go̱r nɛy password duŋ computer kädu. Password ni ku diaal la password ni diaal ɛ kɔn dee ci nyan. Tëë ca naŋ gua̱thni diaal. Computer ca naŋ kä dhɔr mi cɔal kɛ South Africa. Mëë wa tɛkɛ ram mi di̱i̱t mi leny nɛy diaal kɛ gɔ̱a̱r wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Derɛ password ni gat ram a ca derɛ kɛ wä töl. Cɛ wä nyan. Ci na luny jɛ wä tämɛ walɛ nɛmɛ kɔt walɛ naŋ dee thi̱n mi naŋ kɛ jɛ mi na naŋ kɛ jɛ wa jiöni jɛ ɣöö ji̱n. Ci password ni ku cikɛ nyan. Kä go̱r nɛy wä bi computer bi lɛp. And then cɛ ji̱ kɔt wa cɛ kɛ jiö cɛ dee mɛ tuɔɔk ci cɛ lo̱k. Ca leny di̱i̱t ca nyɛ nööŋ ca luɔc ni rɛy kalɛ. Ala wä jɛn nan ci rɔɔdɛ lat namɔ bia tekɛ ŋäc thi̱n ɣöö jɛn ci rɔɔdɛ lat ɛ jɛn ca wä lat ɛ walɛ. Kɛ ɣöö computer nan ciɛ machine kɛ diaal kɔn ɛ yɛn te nyin wec kɛnɛ nyin tekä. Kuäärä dee diaal tekä thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi derɛ mec lɛp ni kɛ bɛ kɛ lɛp radädiɛn. Ɛ lɛ ni mi kɛ kɛn da̱a̱ rɛw kɛnɛ Salva rɛy duëël mi tɛmɛ guɛc kɛ kɛn mi dee Salva kɛ luäŋ mi derɛ kɛ kuɛnä. Kɛ ɣöö thilɛ mi la secret mi gɛɛr ɣöö jɛn kɛ kɛn lät tin kɔn lät kɛ jɛ. Ɛ jɛn tëkdɛ. So ca wä jiök ɣöö biɛ lɛp cɛ lo̱k. Ca cu nyɔk kɛ mi naŋ kɛ jɛ. Ca naŋ ni dhɔrɛ. Ca cu nyɔk kɛ mi naŋ kɛ jɛ, ca naŋ ni dhɔrɛ gua̱n di̱t jaa thi̱n malɛ. Yɛn nɛy diaal kɔn li̱ŋ kä social media jaa thi̱n malɛ. Kä jɛn ca wä lat ɛ walɛ kä kɔt. Malɛ nya wa jɔk nya dɛy malɛ nya tɛy tɔr. Happy birthday sis. Ca birthday du miss today. Happy birthday nya wa jɔk. Yeah. So a jɛn nan ci rɔɔdɛ lat na mɔ min go̱o̱r rɔ bä ruac thi̱n nyin Jubɛ ca bä ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ce̱tkɛ min ca la̱r yɛ tha̱a̱ŋ naath ti kɔn te kä Jubɛ thil mi kä kɔn concern thi̱n. Kɛ ɣöö ci rɔ kɛ ta̱a̱ nan ala kuän duëëlu ji̱n raan mi ci wä thätdi. Mi ci kuän duëëlu mi ci dak. Ca ja̱ ŋa̱c kɛ jiɛ raan ɣöö ŋa mi ci niɛn buɔth ɛ walɛ. Kɛ ɣöö ɛ latdu. Ɛ lini mi ci kulɛ jiɛɛn ɛ ciɛ ku lar ɣöö ŋäni cä tekɛ ja̱a̱l kä go̱o̱rɛ jiɛ di̱t ŋä luäk ba yɛ ku luäk kɛ wac ɛ jiɛ raandu. Mi lär ɛ wanɛ mɔ ti la nyin kiɛn luɔt kɛn kɛ thilɛ mi go̱o̱rɛ bä ruac thi̱n. But mi ci rɔɔdɛ yiaw kɛnɛ kɔn te kä thi̱jiɛn bä bɛ raar kä bä yɛ jiɛ ɣöö one, two, three tɛ mi a tuɔɔk thi̱n. Jɛ liɛŋä go̱o̱rɛ bä lar yɛn ama ɣöö jɛn ci wä ben kä kɔn walɛ mɛ. Ca wä jiɔ bi computer biɛ lɛ. Ci computer nyan kä ja̱a̱ŋ diaal. Ci computer cɛ nyan kä South Sudanese diaal kɔn ni. Tin ti kɛn tɛ mi nɛn kɛ rɛy wec. Amäni ni raan diɛn ɛ ca wä nööŋ la raan South Africa kɛ guɛy kɛ kɛn wä bi ti diaal lat cɛ nyan. Ca wä jiɔ wä biɛ lɛp kä cɛ cu lo̱k. So nɔmɔ jɛn liɛŋ ci liɛŋ kɛ ŋä kä ta̱a̱ nan ci wä kɛ kɔt gua̱n di̱t in walɛ kä go̱r wä bia tekɛ ŋäc thi̱n kɔ ci kɔn bi diɛɛr kɔn ɛ ti nan. Kä ti diaal kɔn lat kɛ kä Jubɛ. Jubɛ ti diaal kɔn nɛn kɛ rɔ̱diɛn thi̱n. Thilɛ mi thieek kɛ kɔn mi ro̱ŋ kɛ lat. Kɛ wee jɛn the more cɛn ruac kɛ nyin kiɛn kɔn lat kɛ kɛn. La kɛn la kɔn ka käm credit. Ala wee la raw wa til cië tɛ mi di̱i̱t mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn kä nyin kiɛn lat kɛ. Cɛ gɔr bä ruac thi̱n. Min dɔ̱ŋ diɛn bi ben kɛ ŋä nhial. A kui̱ lat ilɛt kɛ kɔn naath. A ci lɔcdä cɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ Gatluak ci wä rɛt kɔ ci jɔwä mɛ cɛ nɔ nhial today. Ŋän dualɛ kɛ wä jiɛn dee jɛ reveal. Mɛ ci riɛk mɛ cɛ ŋä jiɛn kä rɛɛ kä community. Lɔ wä jiɛ wä dee ruac thi̱n. La latdä jɛ mi ca lat kɛ team work ɛn nɛy diaal kɔn lät kɛ tëkdan kɔn nuɔri. Mi cɛ te mi ci wä dueer. Kä gua̱th tin kɔn ɛ ci Gatluak ci wä rɛt cɛ ruac thi̱n kä bä ruac thi̱n ɛn täämɛ. La luny ni jɛn kä ŋa̱l la wä la Bible latdä la puɔ̱nydä. Ca lat ni kä rɛw. Kualɛ ben kä kɔn diaal ɛ wee jɛn ŋot kɔn lät. Ɛ ɣöö kɔn bä kɔn bɛ jiɛ ɣöö kɔn canɛ te waan kä community kä ni ti kɔn kuël kɛ a ji̱ni. Ɛn ɛ gua̱a̱m mi te kɛ a ji̱ ca ɛ jɛn ɛ waan ni kiɛn. Ca kɛ luɔny piny ɛ kɛn. Cuɔ ben ruac nɛn ca lat ɛ däman nɛn ɛ Gatluak cuɔ rɛl ɛ ɣöö bia ŋa̱c ɛ ɣöö thuɔ̱k. Ɛn ɛ gua̱a̱m mi te kɛ a ji̱ ca ɛ jɛn ɛ kiɛn. Ca kɛ luɔny piny ɛ kɛn kä ni ti kɔn ɛ kua target ɛ kɛn kä go̱r kɛ ɣöö bi ruac kɛ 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 ni ti kɔn ɛ ŋa̱c kɛ luɔk ɛ do̱r. Ɣän cɛ rɔ lat kä ŋa̱n ɛ kä rɛw. Cä yio̱w janä kä rɛw. Cä ŋa̱t danɛ ci rɛw cɛ tuɔɔk kä Pieri Payam. Mëë ca gaat kɔn ca kä näk ɛ jäpɛ. Cä thiec. Cä na jiɔn ɛ te rɔ̱diɛ kä luäŋ kɛ mi luakä kɛ di kɔ. Ɛn Pieri Payam ram mëë te rɛy dee ɛ kum. Ca ŋä jiɔ thiäk ɛn lo̱o̱diɛn kɔ kɛn kɛ nɛy ti nyuur kɛ la ɣɔɔ kɛ ca. Ca mäckiɛn ca lɔ gua̱a̱mɛ ca kɛ la̱th thi̱n. Mi luni ɣɔɔ mi ci raan wee luäk a cɛ dee luäk luäk ni rɛɛ bɔl luäk ni ca guic. Kä tämɛ wa ba kä naŋ kä Jubɛ ɛ kumɛ mi te wi̱i̱ ku la kumɛ Gatkuɔr Gatluak. But ta̱a̱ nɛn a tekɛ kɛ cuc kɛ kɛ buɔth kä riɛmdiɛn lo̱ny ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ ca cieŋ ca däŋ ɣän cua yio̱w ti 600 pounds. Cua kɛ ka̱n cua kɛ ja̱. Ram mëë danɛ cä jɛ kä yio̱w ku la agent diɛn kɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a ji̱. Kä ram mi ŋa̱a̱th ni puɔ̱nydɛ ŋa̱c jɛ gat cieŋ. Mi ŋa̱c jɛ wä bɛ lat ɛmɔ bɛ lat kä Pieri Payam ko kɛn nɛy tëë kɔn i̱ ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Kɛ nɛɛkɛ. Ku la agent wurɛ mi cɔal kɛ Gatkuɔr Gatluak ko̱r ni wä ba bɛ pi̱th ruac ɛmɛ ko̱ jɛn bia ŋa̱c ɣöö thuɔ̱k. Yio̱w ti 600 pounds mëë cä kɛ ja̱. Kän kɛ wä cuɔp ni ɛmɛ cɛ yio̱w cɛ kɛ käp. Cuɛ telephone kä diaal tɛl a ruac kɛnɛ cuɛ kä gäär. Cua yio̱w lɔ nyɔk kɛ mi göörä kä kɛ duɔ̱ɔ̱p däŋ ɣän kä ruaadä. Cua kulɛ nyɔk jɛ kä nɛy rɛɛ kɔn ɛ te kä ŋa̱t kä te kä Pieri. A kɛl mi cä ŋa̱c ɛn ɛmɔ mi cä ŋa̱c ɛ gɔaa go̱rɛ ca lat ɛ Gatluak a thuɔ̱k. Kä nɛy ti kɔn in kuël kä kɔa kɔn. Kua kɔn la babän go̱r kɛ raar kɛ kɛn a ji̱ni kɛn nɛy ti kɔn lät kɛɛl kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c canɛ wi̱c a luɔc luäk naath. Kɛn nɛy tin kɔn na̱kɛ gëëkni ti ci te gua̱a̱r nan ti nɛy diaal tekɛ thi̱n ɛn täämɛ luäkdiɛn bumɛ. Mi thilɛ ram mi ciek kɛ ciek ran kɛn nɛy ti kɔn ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t. Jiö yɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ ɣöö cuarɛ jäk kɛ ta̱a̱. Cɛ rɔɔdɛ la̱t nɔmɔ kä ŋä kä yio̱w tëë kɔn tëë ŋän jakä gaat tëë kɔn ɛ te kä Pieri. Again cɛ rɔɔdɛ bi nyɔ. Tëëkɛ gat mi cä nɛn. Gat ɛmɔ diɛw jɛ bɛ ci yɛn diaal ɛ nɛn. Gat ɛmɔ ɛ ciek mi di̱i̱t, ciek mi di̱i̱t. Mi ca gatdɛ, ca gaatkɛ, gaat gatdɛ ca kä naŋ. Ca kä naŋ a Murleni. But cikɛ jiɛɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛmɛ la duɔ̱ɔ̱p ya kuac. Ci wä kɛ ya kuac. Kɛ nɛy te raar. Cikɛ wä wä kɛnɛ ciek gatdɛ ci Murleni kɛ wä attack ca gat ca naŋ. Cikɛ duɔth kɛnɛ gatdɛ mi wut kɛ ciek gatdɛ mɛ ca gatdɛ naŋ. Ŋän mɛ ca nɛn ɛ ciek ɛmɔ cuarɛ nyɔk kɛ mi luakä. Kɔn ɛ ti̱i̱ mi lä nɛy kɛɛl. Cua ŋä bi jiök wee jɛn pua̱nykiɛn kɛ nɛy ti kɔn te kä ya kuac. Jiänidiɛn kä yio̱w ni tämɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäkä ni kɛ i̱ mi ci yio̱w jiäk kä Wulaŋ. Ciɛ mi ci yio̱w ci kä jiäk kä Laŋken. Cua ŋä ko̱n ni a karam kɛɛl kä Laŋken. So mëë ca ŋä ko̱n ni a karam kɛɛl kä Laŋken. Cua yio̱w ti kutdan diɔ̱k cua kɛ nyɔk kɛ kän ja̱a̱kɛ. Kɛ yio̱w ti kutdan diɔ̱k cikɛ wä pɛn kä wään mi la raan a ji̱. Kualɛ ben kä kɔn community ɣöö kɔn ti ri ti lät kɔn ti canɛ kathar go̱r thi̱n kɔ canɛ thar already. Luäk kɔn ni do̱r mi ca ŋa̱r ŋa̱r kɛ ni ti̱ti̱ lakin bia ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö buɔth ɛnan tekɛ kɛ wanɛ mɔ. Cɛ kä ɣa̱ŋ. Ca kɔn ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn tämɛ ɣöö kɔn canɛ rɔ̱dan community ɣöö banɛ do̱r banɛ luäk. But päth kɛ kɛ dup diaal. Mëë cɛ wi̱c ɛ gäi ɛmɛ ciek kɛ ɣöö nɔ. Cɛ wä jɛ luɔc kä muktäb la duɔ̱p moment kɛ moment tɛkɛ ji̱ kɛ ti ca rialikä. Ti ja̱kɛ yio̱w kɛ kɛ. Mëë cɛ wä jɛ luɔc kä nɛy ti kɔn la ji̱ dhuaaran. Cu thia̱k ni ɣöö kua̱ŋ la jakä. Kɛ tëë nɛɛni kɔn ba wä kulɛ wä go̱r. Ɛ ɣän kɔn ɛn tämɛ mi te kɔn lät kɛ jɛn wä kɛ ti duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. Mi te kɔn rɛy riɛkä. Mi go̱o̱ri jɛ gɔaa puc ɛ ɣöö bi jäk kɛ yio̱w rɛy lɔɔkä. Mi ji̱ ram kɛl mi go̱o̱ri jɛ bi ca bi kɛ luäk jɛn kä kɛ puɔl bi. Kä mi go̱o̱ri jɛ ɣöö bi kuän dee ni bi dee ni bi kɛ moc kɛ kuän. Kɛ ɣöö kɔn lät kɔn kuän dee ni tin tɛɛr kɛ ko̱r ɛ kɛn. Kɛnɛ gaat ti kɔn tin ca dä. Ti te kɛ pay dap i̱ dap thär jiɛɛn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni kä kɛn lät kɔn kɛ. Mi go̱o̱ri ni ɣöö bi dee ni bi kä moc kɛ kuän. Gua̱a̱ ti thi̱n ɔ. Cɔl ciɛ cɔl kua̱r lɔɔkä. Ba ji̱ ka̱m nambär nɛɛni ti kɔn ti luɔt kɛ ni nɛy tɔ̱tɔ̱. Cɔl ciɛ cɔl kua̱r tin kɔn cɔl kɛ kua̱r lɔɔkä mi ŋäc kua̱r lɔɔkä kä US, ŋäc kua̱r lɔɔkä kä Australia. Kä ŋän Mary Nyandɔw cɔl nɛy. Ba ji̱ ka̱m ram kɛl nan ca kuany. Ɛ muktäbdan mi wäk ti diaal kɛ tëëdɛ. Ci ɣɔw tekɛ waan ti ca rɔ rial kä tämɛ ti la jäl kɛɛl kɛ kɔn. La ka wä ŋua̱a̱ ci riɛk cɛ tuɔɔk thi̱n ba na wä thorä kɛn ba kɔn jäkä thur ni nath. An mi ciɛ nɛn i̱ yɔɔ bi lɔcdu pɛn bi lɔcdu kuany ni piny. Wä kɛn gaat kɔn mɔc kɛ buɔt. Luäk kɔn ni nɛ kɔn. Bi wä kac thi̱n i̱ yɔɔ ci wä luäk tɔ̱rɔ̱ cikɛ cup. Lɔ tɛth kɛ Galuk kɛ cɛ nɔ rat today. Ca jiɛn amɔ ni kärɛw. Yio̱w ti 600 pounds la yio̱w ti 300 cikɛ riaw. Cikɛ riaw kän kɛ cop. An kä kɛn cueerä tɔ̱ tin kɔn ca rɔ̱diɛn jiɛkɛ. Kä la ruac raan kɛ nɛy ti ŋa̱c ni pua̱nykiɛn. So ruac mɛ jɛn an go̱o̱rä dee lar kɔn community kɛ la na lät kɛ kɔn. Min bä ku ben thi̱n jɛn ɛn kɛ kui̱ lua̱k. Kɔn canɛ luäk kɛ gua̱a̱th ɛ bä rɛɛdan kä ŋuɔ̱t kɔn luäk ɛmɛ ni tämɛ kɛ lɔw kärɔɔdiɛn. Dhɔran ko̱r ɛ liŋ yɛn ɛ pan kä wun kuur ci jɔw cɛ ben ɛ wä tɛk kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ti go̱r kɛ luäk ɛ kɛn. Ca ŋä yɔt kä nɛy ti kɔn ɛ te piny ti la team work ti lät kɛɛl kɛ kɔn. Ɛn ɣöö ba lar kɔn diaal kɔn nɛy ti diaal kɔn ɛ lät kɛ kui̱ do̱ran. Ba lar kɔn diaal kɔn nɛy ti diaal kɔn ti lät kɛ kui̱ do̱ran. Ɣöö banɛ wi̱can luɔ̱cni wi̱can kä wun kuur. Ko̱r ɛ ca tɛr kä diɔ̱ɔ̱k kä wun kuur canɛ tekɛ kathara kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Go̱rɛ jɛ ɣöö banɛ luäk ɛn täämɛ kä banɛ wun kuur banɛ jɛ liɛc. Mi thia̱k i̱ lɔ̱ŋ a gua̱a̱n an a ti̱i̱ thi̱n. Luɔcnɛ wi̱can kä wun kuur. Kä gaat kɔn tëë kɔn ɛ ca wä moc kɛ buɔ̱t kä wun kuur ku la rɛy ti kɔn te kä PG. Kän min te rɛy lɔɔkä kän ɛ thuɔ̱k bat cɛ kɔn gak kärɛw. Thilɛ kui̱ kɛn mi banɛ lät kɛ kui̱ kɛn mi banɛ päl. A lär mɛ wek kä kɔn diaal kɔn i̱ kɔn la luäk kɛ do̱r ɛ kɛn. A ɣöö luɔcnɛ wi̱can kä wun kuur. Banɛ nɛ kɔn tin kɔn in ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t naŋnɛ kɛ gua̱a̱th ɛn an bikɛ wä te thi̱n. Mi ba buɔ̱ɔ̱tkiɛn ba kɔn la̱t thi̱n kɛ la̱t cieŋ. Ciɛ kɛ tha̱a̱ŋ nath ti kɔn la̱t kɛ buɔ̱ɔ̱tkiɛn kɛ la̱t cieŋ ɛn täämɛ. Kɔn ɛmɛ cɛ ben kä kɔn ɛ la do̱ran kɛɛliw tëë cuŋä. An mi wi̱i̱ nyin kɔmɛ wi̱i̱ kɛ wä jiɛ tiw. Ba ji̱ ko̱n nɛk kɛ nɛy ti kɔn kulɛ te piny kä moment. Ba ji̱ ko̱n nɛk kɛ nɛk kɔn te piny ti te kɛɛl kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni. Mun ni ɣöö ɛ riet ɛmɛ a wee kä nɛy diaal kɔn cal kɛ ji̱ cieŋ, especially ji̱ dhɔaaran kä Greater Pangak. Ala counties da̱ŋ rɛw ti kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ ti ci riɛk ɛmɛ cɛ pɛn kä kɛ go̱o̱rɛ jɛ lɔ̱ŋ ɣöö yɛn diaal bia bä raar. Bia bä raar kɛ ɣöö yɛn ŋäc yɛn gaat cieŋ. Mëë kuäär rɔɔdɛ volunteer cɛ ŋa pan ɛ wä rɔɔdɛ mat thul yio̱o̱ni. Ɛ ɣöö ŋa̱c ɛ cieŋ. Mëë cɛ wä rɛy lɔɔkä cɛ rɔɔdɛ mat thul yio̱o̱ni. Mëë danɛ tɛk kä Nasir la cualɛ ni yɛ ɣöö lua̱ŋnɛ through nyiri kɔn tëë kɔn la thul kɛ yio̱w. But mëë cɛ ben tuɔɔn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ mi nɛɛnɛ. Tuɔɔk rɔɔdɛ mat thi̱n kɛ kui̱ lät kɛ ŋa̱c ɛ cieŋ. Ŋa̱c ɛ jɛ ɣöö jɛn dee nɛmɛ derɛ wuɔ̱ɔ̱di kä ŋa̱c ɛ jɛ nɛmɛ cɛ dee wuɔ̱ɔ̱di. The same kä yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Greater Pangak. Ala counties da̱ŋ rɛw ti kɔn i̱ ci riɛk cɛ pɛn kä kɛ. Liɛmɛ yɛn diaal na kä mamani. Amäni kua̱r kɔn i̱ cɔal kɛ kua̱r community. Cɛ i̱ cɔl kä cɛ i̱ jiök ɣöö luɔcni wi̱c a lat lät inan a cɔal ilat ɛmɔ. Bi Nuer community bɛ luäk through yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ leaders ti la kua̱r cieŋ. Kɛ ɣöö mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r wä ja̱ biɛ ŋa̱c ɣöö ciɛ jɛ kä ram mi tëëdi. So ruac mɛ jɛn an dee go̱r ɣöö dee lar kɔn ɣöö kɔn ca kɔn nöp ɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱rɛ ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ dhɔaaran kä wun kuur. Ciɛ nɛy ti kɔn kula ji̱ Greater Pangak tin kui̱r kɛ tɛɛt tin kɔn te ko̱r kɛ kɛ. Ca ŋä jiök ɣöö biɛ lar na ɣöö cɛ nɛy tiam, cɛ nɛy ku pay tiam. Ci nɛy tëë kɔn tëë la luäk naath ɛ kɛn kualɛ cɔl ji̱ kuä cam ɣɔaa. Ca kä tuuc ɛ Salva. The same kä mëë cɛ la̱t rɛy lɔɔkä cɛ la̱t bäny tämɛ rɛy dhɔran Greater Pangak. Ji̱ duel wal tëë kɔn tëë la luäk kɛ kɔn ɛ kɛn ca kä tuuc. So tämɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni ka piny ɛ riöp riöp. Tha̱a̱ŋkiɛn ci yi̱i̱kiɛn ca rɛp ɛ nyɔk kɛ mi jiɛc kɛ kɛ ɣöö kɛn cikɛ lo̱ny kɛ riɛm. Ka̱n ŋa̱t kä ka̱n ɛ ŋa̱t jiɛkɛ. So nɔmɔ jɛn an go̱rɛ wä ba la̱r kɔn nɛy ti kɔn cal kɛ ji̱ media ciɛ nɛy diaal kɔn lɛr kɛ kui̱ nɛɛni kɔn. A duɔ̱p kɛl nɔmɔ ciɛ mi dɔ̱ŋ diɛ nan dee nyɔk kɛ mat thi̱n. A ruac in dɔ̱ŋ diɛ nan ba guɔ̱n i̱ riet kä. Mal mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, mal mi di̱i̱t baba gat tuaŋ malɛ, mal mi di̱i̱t. Mi dɔ̱ŋ ti̱i̱t anan a go̱rɛ wä ba guɔ̱n i̱ riet kä ɣöö nɛ. Ala lat mɛ lat kɛ mɛ kä social media. Te ram kɛ platform dɛ mi cɛ lɛpɛ jɛn. Thilɛ ram kɛl mi canɛ kuany kɔn Nuer community mi la kuäran. Kɔn Nuer community kä social media thilɛ kɔn kuäär. Kɛ department ti gööl ti tɛ̈r kɛn kɛɛl kɛn. Nɛn yɛn baba gat tɔ̱ la bɛ raar la ɣöö jɛn ɛ gua̱n Nyabor jiön. Ɛ kuäär White Army ŋän nyandɛ ɣöö ŋän kuäär Division 20. Ɛn Division 20 mi nan te yɛn thi̱n. Ɛ jɛn community dan kɛɛliw. Thilɛ kɔn ram mi ca kuany, ca appoint ɛ Nuääri. Ɛ ɣöö ram ɛ jɛn ram nan bi ŋɔaani bi kä lat. Kuɛ depend kɛ la nan a lätdi. Min lätdi ɛ jɛn ɛ bi Nuer community bi ɛ kulɛ jakä ɣöö ji̱n bi ja̱l kɛɛl kɛ naath. Ŋän la dee riet ɛmɛ. Kä nɛy tiee ca ŋä ŋɔ̱ɔ̱ŋ na kɛn kä wɛ kä lɔ Nuer community wanɛ kä UK. Cieŋ ɛ pan cä thiec. Cä wee ŋän kuecä kuäär lɔɔkä kä UK ɛŋa? Ŋän ciɛ wee kuecä kuäär lɔɔkä kä UK. Tëëkɛ mi göörä ni jɛ kä ŋän göörä nɔ bi gua̱ndɛ bɛ rɔɔdɛ nyuɔth ni. Göörä nɔ bi rɔɔdɛ nyuɔth ji̱ ram mi nan kula kuäär lɔɔkä kä UK. Mi cɔl rɔɔdɛ kuäär lɔɔkä kä UK. Mi ci ma ram nan ŋäcɛ. Community cuanɛ jɛ däk. Ciɛ community. Ran ci la wä ciay raar bɛ lɛt kɛ kol wä lat kɛ ciöt community. Community ti ni ɛn kä raar. Tëëkɛ mi cä observe. An a ruac ɛmɔ mi wee wä tuɔɔn wee ji̱n bi continue kɛ jɛ. Bä jɛ expose kä Nuer community kä mani lɔw Nuer bi tɛɛr liɛŋ kɛ ji̱. Kuäär lɔɔkä kä Nuer community dhɔr mi cɔal kɛ UK. Jɛ ram mi number one. Kɛnɛ team dɛ mi ci ŋä jiɛc li̱th kä lɔw diaal. Mëë dan ɛ ca ŋä dee, mëë ca ŋä dee na ja̱a̱k. Ciɛ team dee mëë kui̱ ɣöö team län ŋu. Ɛ team kɛl mi ci tetdä käp ni mëë ta̱a̱ kä Africa mëë la juɔc ŋä la ruac ɛ thäri jiɛn. Ɛ kɛn ɛ tëë kɔn te ci cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ ŋä ŋän Mary Nyandɔ. Cua la la lat kɛ raan cua la dä kɛn. But tëë kɛ ram mi a piny. Mi ruac kɛ ciöt Nuer community, ciöt lɔɔkä. Kuat nɛ mɛ kuay la lat ɛ walɛ. Kä pecɛ mɛ kööp bi rɔɔdu ŋa̱c. Biɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö ɣän mi la biɛtdä. Ci ti kɔn la ti la la di ca ŋä ŋɔ̱ŋ ɛ kɛn. Mi la biɛtdä ciɛ ɣöö kuec kuäär lɔɔkä kä UK. Team ɛmɛ mi lät kä kuäär lɔɔkä kä UK ŋa̱c ɛ kɛn. An ca ŋä kɔn lät kä duɔ̱ɔ̱r ɛ kɛn. But ci na bɛ bä raar kä social media ba nyin cieŋ la ba bä expose. Duŋni wä lat nan lätdi ciɛ lat mi gɔaa. Bä ji̱ lueek kä social media today a cä ciöt bi mention, but tomorrow bi mention. Lat nan lätdi kä social media kɛ ciöt lɔɔkä. Ciɛ mi lätdi piny kɛ ciöt lɔɔkä ca gɔaa. Ci Lɔw la lät kɛ la nan lät kɛ ji̱. Bä ji̱ lueek today. Ciɛ ŋän thok mi ben wa thok kä ji̱. Ŋän thilɛ ŋä maath. Kä nɛy ti la da̱k kä ɣɔw. Cä la ma̱th kä nɛy ti da̱k kä ɣɔw. La ma̱th kä ram mi cuŋ kɛɛl kɛ cuɔ̱ŋ. A cäŋ a ji̱n ca kɔn dap kɛɛl kɛ lɛ ni duɔ̱ɔ̱m mi jiääk. Can bä ma̱th kɔn ji̱. Ŋän ciɛ ŋän kuäär Nuer community. But aŋä läät kä Nuer community. Mi tɛkɛ mi ca ŋic kä ŋä Nuer community. A jɛn i̱ jaŋ kä wä ba ŋä keek i̱ nyandɛ wi̱ nyandɛ. An a la̱t. The same kä ji̱ mi tɛkɛ mi gɔaa mi lätdi mi cɛ tuɔɔn wä bä kɔm nanɛ tekɛ kɔm tekɛ Lɔw Nuer community bɛ ben piny. Dee ji̱ wä nyɔk kɛ mi kuany kɛ ji̱. In a state kɔ bi wä wä kɛ kɔna. A jɛ ruac nan go̱o̱r a ba lar nɔmɔ. Yɛn buɔrɛ nan kap kɛ Martha Nyibol. Ŋa̱c yɛ. Cä thiec cä ŋäcdan wä kuec kuɔl lɔ kä go̱o̱r nɔ bɛ rɔɔdɛ nyuɔth ŋa̱ dɔ̱ŋ i̱ ram mi thuɔ̱m bɛ ŋä jiö mɛ cu kɔmɛn wanɛ mɔ jɛn ŋän kuɔl lɔ kuec jɛn tɛt ti latdɛ lɔ̱ŋ piny. Kä tɛk kä ti dee kɛ ciöt kuäärä lɔ kä i̱ kuäär lɔ kä. Jɛn ɛn ɛn yɛn ɛmɛ ruacɛ cäŋ i̱. Community kuɛ correct. Jɛn banɛ lät kɛ luäŋ kɛ lät nɔmɔ. Mɔ ram a wa kac kɛ thuɔmdɛ banɛ pɛn yiër kä banɛ pi̱i̱. Social media ca na yar. An tɛk kɛ tha̱a̱ŋ na ti bɛ rialikä. Kä ji̱ ram a ca rialikä social media cu jɛ go̱r ɔ bi rɔ wä yio̱c kuac raadɛ diɛn. Mi ca yar ɛ social media. So nɛ ma advice dä mi kamɛ Lɔw Nuer community. Kä jɛ reason ɛ thiec kɛ ŋäc cäŋ ɛ dan go̱o̱r nɛ bɛ rɔɔdɛ ɣaani kɛ ɣöö tëë gui̱. An dee tëë diaal tëë kɔn mi cɛ rɔ cu ɣaani dan ta̱a̱ lipä dee ca lip kɛ 2 weeks and time. Mi kuɛ jɛ remember ruac ɛmɛ mëë dan tɛk kɛ 2 weeks and time. Ta̱a̱ lipä dee kɛ 2 weeks ŋa̱cnɛ wä bɛ ŋä jiök ŋänɛn. Derɛ ti kuɛ la wɛ la̱r ŋä. Derɛ kɛ kulɛ lat. Ɛn mɛ ba wanɛ mɛ ba̱r ɛn rɔɔdɛ thi̱n. Thilɛ ram mi go̱o̱rɛ wä bä rɔɔdɛ thiek kɛ jɛ. Kɔn riɛk ɛ danɛ bek kɛ ŋä känɛ ni thuɔ̱k. Ba̱r ɛn rɔɔdɛ gua̱a̱th mɛ ta̱a̱ thi̱n bä nyuur kɛ nyuur ɛmän ni ɣöö cä luaar. Mi wa wä luaar. Bä rɔɔdä ma rɛy community kɛɛl kɛ ji̱ community. But mi ka̱n yɛn ŋä ti kɔn in dee ŋä kulɛ jak kɛ bä la ram kɛɛl kɛ yɛ kɛɛl kɛ mi ka̱n ni jɛ. Bä guɔ̱r ni mëëdan ɛ cä kɔn la̱t kɛ nhiam. Bä guɔ̱r ni mëëdan ɛ cä kɔn la̱t kɛ nhiam. But mi thil cil mi bi kä Greater Pangak kä ka̱n duni pi̱m kɛ cil Pangak cu jɛ näk mëë ri nyandɛ wä bɛ bä la̱t. Mi bi kä Lat Jɔr State kä thilɛ cil Lat Jɔr State kä counties kä da̱ŋ ŋuan tin kɔn ti thi̱n. Mi thilɛ cil cɛ bi ruac kɛ ji̱ kä mi bi kä Bentiu kä counties kɔn da̱ŋ bärɔw kä Bentiu. Mi wi̱i̱ wä ben kä mi ka̱n mat ɛ Bentiu community cu wee ba la̱t ca bi la̱t. An bi ŋa̱c. Cä go̱r kɛ lak brother. So ti ti kɛn kɔn go̱r a bä lar kɔn la ɣöö kɔn luɔcnɛ wi̱can kä gaat kɔn. Yɛn manɛ dapä diaal. Cuanɛ lät kɛ dhɔr kɛl. Ci duɔ̱ɔ̱r ku pay ben. Luɔcnɛ wi̱can kä Greater Pangak nɛy ti kɔn te Greater Pangak kä Acuya. Go̱r kɛ luäkdan ɛ kɛn. Go̱r kɛ ɣöö jɛn. Go̱r kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ banɛ kɛ luɔr kä ti kɔn ɛ lat kɛ kɛ. So ti ti kɛn kɔn ɛ banɛ ɣöö raar kɛ jɛn wä kɛ ti duŋ ti̱i̱t ɛmɛ. An a Kuoth mal a te kɛɛl kɛ yɛ. Yɛn i̱ diaal kɔn ɛ gui yɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɔ Kuoth mal te kɛɛl kɛ yɛ. Bä luny raar. But naŋ a jɛ kɛ rɔ kɛɛl ɛ ɣöö min te kä Jubɛ. Ɛ duundiɛn kɛn ji̱ Jubɛ kä rɔɔdiɛn. Gat nya go̱o̱ny ja̱a̱ŋ ca kap ɛ kuŋ kuŋ ɛn kuäär cɛ wä ja̱l cɛ wä nyuur. Cɛ kɛ thiec cɛ kɛ wä liep ca jiöör yɔ ma ca̱r mi go̱o̱r nɛy ji̱ walɛ kä kɔn. Go̱o̱r nɛy ni wä bi computer bi ɛ liep nɛy. An cɛ kɛ jiɔc ɛ dee ma tuɔɔk. Ca nyɔk kɛ luɔc jɛ wä ley di̱t ca luɔc ciɛndɛ. Jɛn ci rɔ lat ɛn amɔ. A Kuoth mal te kɛɛl kɛ yɛ ban lɛ jɛ. Bye for now.